Semḥet-iyi tikkelt nniḍen. J'ai voulu faire un vidéo direct. Acu kan, ikcem-d un appel, iruḥ-iyi live. Maɛlic, rapidement kan. Imi amek i d-nniɣ iḍelli, ilaq yal ssaɛa, yal dqiqa, ilaq ad tt-id-nefk i warrac-agi-nneɣ i yellan di leḥbas. L'information i d-ileḥqen, amek i d-nniɣ seg dinna, d aqbayli i yellan daxel, amek qqaren, une institution judiciaire importante, yesɛa amkan-is, iɣaḍ-it lḥal ɣef wayen akka iḍerrun, acu kan aṭas n leqbayel ur zmiren ara ad d-neṭqen ɣef temsalt-agi. Donc, d acu yellan exactement? Donc, d acu yellan exactement? Nnan-as, voilà, ilaq ad ncontacti lmir n Larebɛa At Iraten. Lmir n Larebɛa At Iraten, il est obligé, parce qu'il est tenu, ṭṭfen-t s kra n temsal, donc il est obligé de faire un travail ɣer twaculin-agi, ad s-qqaren belli ḍebber aqerruy-ik, ilaq ad tqenɛeḍ tiwaculin-agi-nni, i wakken adossier-agi ur yettelḥaq ara à l'international. Ilaq ad t-neǧǧ kan dagi gar-aneɣ, ad t-nefru gar-aneɣ. Le problème, c'est qu'il n'y a aucune garantie. C'est qu'ayen akka wen-d-zzenzen akkagi, d amect akken i xedmen yid akked le maire-agi-nni, abrid amezwaru, ad s-xedmen une lettre. D lekdeb. La lettre ne marche pas. Mi ara s-tiniḍ i yiwen ad k-xedmeɣ la lettre, quand ur yeẓra ara. Mais mi ara s-txedmeḍ la lettre i yiwen yeẓra, yeɛlem, le ministre de la Justice yeɛlem, les procureurs ɛelmen, le président de la République yeɛlem, les services n la sécurité ɛelmen. Ça veut dire ɛelmen akk s temsalt-agi-nni. Ça veut dire d acu d-yeggran tura? Ilaq ad d-rren lemqud akken le dossier-agi ad d-yuɣal rapidement ad yettwajuji, wigad i iruḥen di lbaṭel ad sen-d-serrḥen, ukud yal yiwen ayen yexdem ad s-ḥekmen seg wayen kan yexdem. Tagi d tamsalt tamezwarut. Tamsalt tis snat, ilaq ad teẓrem akkenni, nutni bɣan ad gezmen l'action-agi-nni populaire anda lɣaci ddant twaculin imeḥbas, axaṭer llan imeḥbas nniḍen. Ur ilaq ara ad s-nini kan d wat Larebɛa kan i yellan di leḥbas. Actuellement llan 500 n lɛibad di tmurt n Leqbayel i yellan di leḥbas. Llan wiyaḍ ar ass-a n wussan ur neẓri ara anda-ten. Ar ass-a n wussan ad tterfaden. Llan plus de 30 000 personnes, nnig n 30 000 lɛibad, soit interdit de sortie du territoire neɣ interdit de rentrer au territoire national. Win ad ikecmen, ad t-awin directement ar Lqliɛa neɣ leḥbas nniḍen. Donc, ilaq tamsalt ad tt-nwali d'une façon large. Mačči kan nekk d mmi, neɣ nekk d gma, neɣ d wayeḍ, neɣ d ayen nniḍen. D tamsalt yakk imeḥbas i yellan di les prisons algériennes. Yakk imeḥbas-nneɣ, yakk imenfiyen-nneɣ, yakk wigad actuellement ur d-iban anda llan, d wigi ten-netbeɛ yiwen yiwen ḥala mi d taggara. Ma yella lmir-agi n Larebɛa qui essaye i wakken ad sen-yefk des services, mačči akka i leḥḥun lecɣal i argaz lɛali. Atan l'information telḥeq-d meqbel même elle soit mise en action. Donc, acu ara k-d-iniɣ? Ccɣel-agi-nni tebɣiḍ ad txedmeḍ, c'est une manipulation. Mačči d lxir i sen-tebɣiḍ i warrac-agi. Lukan d lxir i sen-tebɣiḍ i warrac-agi, tilaq-ik tbeddeḍ deg sitting. Parce que mi ara d-tiniḍ ad txedmeḍ la lettre i lministre neɣ la lettre i procureur, ad tettaḍsaḍ ɣef lɣaci. Ma txedmeḍ la lettre i yiwen ur yeẓran ara, qqaren-as la doléance. Mais ma yella yiwen yeẓra, d l'action populaire kan, ilaq ddula, ilaq ad d-terr lemqud. Ma qqimeɣ yid-k ar ṭṭabla, asma ad d-terreḍ lemqud. Tant que ddula ur d-terri ara lemqud, ilaq lɣaci ad kemmlen di la lutte, ad kemmlen deg umennuɣ. Donc l'information-agi ilaq lɣaci, neɣ imawlan imeḥbas, ad fehmen akken le dossier-agi ilaq ad yaweḍ à l'international. Ilaq leǧnas merra ad slen s temsalt-agi. Tis tlata, ilaq agdud ad yili ibedd merra. D agdud ilaq ad ibedden yid-wen, mačči d ddula. D agdud. Ma ibedd yid-k wegdud, d win i d ṣṣeḥ. Ddula tezmer azekka ad k-texdeɛ, mais ur xeddɛet ara agdud. Ilaq d ddula ad d-ifken lemqud d imezwura, mačči d kenwi ad d-ifken lemqud. Xaṭer lɣaci ad walin akken amzun akken d tamsalt n lexdeɛ. Donc ad qwent les manipulations, ad qwent les pressions am tigad-agi. Ur telḥa ara la répression, ur telḥa ara les vidéos i d-ḍelben i twaculin ad t-id-xedmen. Tura d acu bɣan? Bɣan ad sxedmen lmir n Larebɛa i wakken ad yexdem une lettre, et la lettre-agi-nni i wakken zeɛma atan, y a pas de souci, on va essayer de trouver une solution. Annect-agi d tikerkas. Lukan bɣan ad ten-id-ssufɣen s uzekka, lukan d ṣṣeḥ vraiment lebɣi-nsen ad ten-id-ssufɣen s uzekka, ad ɣawlen la procédure, ad rren le dossier si la Cour suprême, ad ɛawden adossier, ad yettwaxdem akken i ilaq lḥal, ad ilin des doléances nniḍen complémentaires i wakken adossier-agi ad yettwaxdem akken ilaq lḥal. Yuka nniḍen irkul d tikerkas. Je refuse pas le débat. Le débat ilaq ad yili, y a pas de souci. Mais ilaq ad d-tefkeḍ lemqud. Ilaq ad d-tefkeḍ lemqud. Ddula ara d-yefken lemqud d tamezwarut. Mačči d lɣaci ara yettazzalen, neɣ d nekkni ara yettuɣalen ɣef tgecrar. Donc il faut faire attention à ça. Tanemmirt-nwen, akka cwiya, di lehna. Tanemmirt.